Şimdi gelelim kolesterole. Kolesterol de lipidlerin bir grubu. Fosfolipitlere ek olarak hani demiştik ya %25 fosfolipid, %25 kolesterol var idi. Neden bu kadar yoğun kolesterol var? Hani bir kolesterol bizim için zararlıydı. Allah hücre açısından zararlı diye nitelendirilmiyor. Fosfolipidlerle aynı miktarda bulunan majör zar bileşenidir. Lipid grubundadır. Zar yapısında farklı bir rol oynarlar. Ne demek farklı bir rol oynarlar? Kolesterolleri bıraktığınızda sulu ortam çift tabaka meydana getirmiyor. Ama başka bir görevi var. Kolesterol zar akışkanlığını düzenliyor. Sıcaklığa bağlı olarak kolesterol zar akışkanlığını düzenliyor. Şimdi temelde bildiğimiz yağları çok ısıtsanız ne olur veya herhangi bir bileşeni çok ısıtsanız ne olur? Eriyik akışkan hale gelir değil mi? Yüksek sıcaklıklarda akışkanlığın korunmasını sağlıyor. Kolesterol, fosfolipid yağ asidi zincirlerinin hareketini engelleyerek daha az akışkan, yani böyle vıcık vıcık olmasını, buharlaşmasını önlüyor. Küçük moleküllerin geçirgenliğini azaltıyor. Yüksek sıcakta akışkanlığı düzenliyor. Peki düşük sıcaklıkta burada da akışkanlığı düzenliyor. Kolesterol bu anlamda zıt etkili gösteriyor. Yağ asitlerinin bir araya gelerek donmalarını önlüyor. Yine zarın akışkan halde kalmasını sağlıyorlar. Kolesterol yani basitçe zar akışkanlığını düzenliyor. Yüksek sıcaklıkta da düşük sıcaklıkta da yüksek sıcaklıkta erimesini, düşük sıcaklıkta donmasını önleyerek her zaman akışkan halde kalmasını sağlayan bir zar bileşeni olarak karşımıza geliyor. Diğer ana grubumuz neydi? Proteinler. Tamam, lipidleri kabul ettik. Temel yapısal bilimlerdir ama proteinler işlevini yürütüyorlar. %50-%50 birebir oranındaydı. Proteinleri de iki gruba ayırmıştık. Periferik, çevresel proteinler. Bu zarın iç yüzeyinde de bulunabilir, dış yüzeyinde de bulunabilir. Ama bir yüzeyinde yer alıyor. Zar yüzeyine gevşek olarak bağlanmış proteinlerdir. Lipid tabakasının iç ve dış yüzeyindedir. Genelde hücre içi ikinci haberci sisteminde görevlidirler. Kolay ayrılabilirler. Kolay izole edilebilirler. Yüksek tuz konsantrasyonu gibi yöntemlerle protein ve yağlar, lipidler birbirinden ayrılabilir. Periferik proteinleri değineceğiz ve göreceğiz de zaten. İntegral proteinler, transmembran proteinler neydi? Zarın o çift lipid tabakasının tamamını geçmişti. Proteinlerin çoğu lipid çift tabaka içerisine gömülmüştür. Zarı bir defada geçebilir, tek geçişli, birden fazla da geçebilir. Çok geçişli transmembran proteinler olabilirler. Zara fosfolipid yapılara sıkı şekilde bağlandığı için kolayca ayrılmazlar. Yani tuz konsantrasyonunda değil. Direkt deterjan ile, deterjanik etki ile fosfolipidlerin yapısının bozulması ve bu proteinlerin böyle izole edilmesi gerekli. Ne demeye çalışıyorum? Bakın şuradaki yeşil ve kırmızı proteinler üzerinden bahsedelim. Bunlar yeşil olan şuradaki iç zarda bulunan bir periferik protein, tuz konsantrasyonuyla kolayca ayrılabilir. Hücre sinyal iletimiyle alakalı görevli olduğu tahmin ediliyor. Ama her zaman böyle demek değil. Veya kırmızıya baktığında üzerinde küçük karbonhidratlar var. Protein artı karbonhidrat, protein artı glikoz, glikoprotein. Hücre zarının dış yüzeyinde, karbonhidratlar her zaman hücre zarının dış yüzeyini gösteriyordu. Hücre zarının dış yüzeyinde bulunan bir periferik protein. Hücre tanıma görevi var idi. Reseptör görevi vardı. Daha birçok immün sistem aktivasyonu gibi görevleri karşımıza çıkacak. Bunlar periferik proteinler. Bir de zarın çift lipid tabakasını geçen, zara tamamen gömülü halde bulunan proteinler var idi. İntegral proteinler veya transmembran proteinler. Bir defa geçiş dediğimiz bu. Tek bir sıra halinde bir defa geçti. Üst kısmı, alt kısmı, yani dış yüzey, iç yüzey tamam. Birden fazla
tur atabilir. Birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur, özellikle hücre sinyal iletiminde G proteinleri diye bir şey duyacaksınız. Bunlar 7 tur atıyorlar, 7 geçişle diye. Bunlar da zara sıkı sıkıya bağlı, çözülmeleri, izolasyonları zor, deterjan ile yağların uzaklaştırılması, deterjanik etkiyle fosfolipitlerin uzaklaştırılması söz konusu. Proteinler de integral proteinler, transmembran proteinler olarak tanımlanabiliyor. Zar yapısının organizasyonundan bahsediyoruz. Zarın yapısından ne var? Fosfolipitler, kolesteroller, iç yüzeyde veya dış yüzeyde bulunan proteinler veya zarın tamamında bulunan proteinler olarak bunları ifade ettik. Proteinler tüm zarın içerisinde serbestçe hareket edemezler. Yani aynı durum yağlar için de geçerliydi. Siz buraya bir protein koydunuz. Bu proteinin yeri burada sabit değildir. Fosfolipitler de hareket eder ama kendilerine verilen sınırlar içerisinde serbestçe hareket edemezler dediğimiz bu. Zar proteinlerinin hareketi hücre iskelet elemanlarıyla bağlantılıdır. Yani siz hücre iskeletimiz vardı ya bizim filamanlarımız. Bunları tutuyorsunuz, hücre zarına gönderiyorsunuz ve bu proteinlere bağlanıyorsunuz. O yüzden bir uçurtma gibi, yani bir yere kadar gidebilirsin, bir yere kadar hareket edebilirsin. Zardaki diğer proteinler birbirine bağlı. O yüzden sonsuz aldım başımı gidiyorum burada geçerli değil. Belirli teamüller, belirli sınırlar içerisinde hücre hücre bağlantıları var. Hücre hücre tanıması demiştik ya. Hücrelerin bağlantıları var. Bunların hepsi hücre ekstraselüler matrix, hücre dışı bileşen matrix bağlantıları bu proteinlerin hareketini sınırlıyor. Zardaki bulunan proteinler ve yağlar zarda yerleri sabit değildir. Belli sınırlar içerisinde hareket ederler. Bu nedenle de o ünit membran kavramı geliştirilmiş, akışkan sıvı mozaik zal modeli önerilmiştir. Plazma zarı için şu an için en güncel tanımlama bu. Bunu da nasıl bir deneyle dizayn etmişler? Zarda proteinler var. Adam üşenmemiş. Bütün hepsini, zar proteinlerini floresan maddeyle hücrenin tüm yüzeyini kaplamış. Floresan maddeyle kapladığımızda ne oluyordu? Zarda bulunan proteinler dış yüzeyinde görünüyor idi. Daha sonra bu lazer ışınıyla floresan özelliğini kaybetmiş. Şu üst bölümün, apikal bölümün yaklaşık %20-25'lik bir bölümünü karartıyor. Baktığınızda, mikroskopla baktığınızda şu kısımlar floresan olarak parlıyor, bu kısımlar yok. Sonra 8-10 saatlik bir periyottan sonra bir bakmışlar, karanlık bölgeler sabit yerde, aynı yerinde değil. Karanlık bölgeler değişmeye, hareket etmeye başlıyor. Proteinler zar içerisinde hareket etmeye başlıyor. Ama tamamen zarın bütün yüzeyine homojen olarak dağılmış değil. Belli sınırlar içerisinde, belli bölgelere kadar bu ağartılmış, floresan aktivitesi kaybolmuş proteinler zar içerisinde hareket etmeye başlıyorlar. Bu nedenle de böyle bir bilgi teorik olarak da en son aşamada modifiye sıvı zar modeli olarak tanımladığımız yapı ortaya çıkıyor. Peki bu proteinler ne işe yarıyor? Bunlar da lipidler gibi. Lipidler neydi? Asimetrik yapıdaydı. Altında ve üstünde farklı fosfolipidler vardı. Proteinler de asimetrik yapıda. Hücrede pompa görevinde, kanal görevinde, reseptör görevinde bulunabilir. Hücreleri birbirine bağlayabilir, hücre iskeletine bağlayabilir. Enzim aktivitesi veya yapısal protein olarak karşınıza gelebilir. Bakın şurada zarda bir sürü hücre sinyal yolakları ve hücrenin tepkisel hareketleri var. Bunların hepsi proteinler tarafından dizayn ediliyor. İşte integrinleri, G proteinlerini, büyüme faktörleriyle ilişkili reseptörleri, bunların hepsini göreceğiz. İçerisi bir sürü giriş çıkış kanalları demiştik, reseptörler demiştik, bağlantı bileşenleri demiştik de bunların hepsi proteinler tarafından düzenleniyor ve proteinin apikal üst yüzü, lateral yan yüzü, bazal alt yüzü, bunlar asimetrik yapı gösterebiliyorlar. Bu protein burada yer alırken burada yer almayabiliyor. Yani yan yüzeyinden su içemezsin de apikalden su alman lazım. En basit ifadeyle bunu söylemeye çalışıyoruz. Veya hücreleri yandan birbirine bağlaman lazım. Hücreleri tepesinden nereye bağlayacaksın? Burası zaten boşluk, lümendi. Yani konuyu almanız, algılamanız için bunları söylüyorum. Proteinler de hücre zarında bulunuyorlar. Yerleri sabit değil.
değil, hareket halindeler ama belli sınırlar içerisinde hareket ediyorlar. Ama her yüzeyde farklı protein grubu karşımıza çıkabilir. Bunu da şaşırmamak gerekiyor. Bir başka grubumuz glikokalix. Hücre zarının dış yüzeyinde bulunan karbonhidrat bölgesi. Bu glikozlar, bu karbonhidratlar, oligosakkaritler lipidlere bağlanırsa glikolipid, proteinlere bağlanırsa glikoprotein olarak tanımlanıyor. Asimetriye bir başka, üçüncü aşamada bu. Lipidlerin asimetrisi vardı, proteinlerin asimetrisi vardı, karbonhidratların da asimetrisi var. Karbonhidratlar için ne demiştik? Karbonhidratlar yani glikoz kısımları, glikolipidler ve glikoproteinler hücrenin dış yüzeyinde bulunur. Bu zorunludur. İçeride yoktur. Tek bir yer var. Oraya da geldiğimizde söyleyeceğiz. Yani siz eğer herhangi bir yerde glikolipid veya glikoprotein tanımını, kelimesini, kavramını duyuyorsanız burası dış yüzey olarak tanımlanan, ekstraselüler yüzey olarak tanımlanan ifade. Bu ne iş yapıyor? Karbonhidratlar ne iş yapıyor? %5'lik 10'luk kısmını oluşturuyor. Hani biz burayı ihmal etmiştik. %50 lipid, %50 protein demiştik. %5 de %10 arası da karbonhidratları oluşturan bölümler. Bunların da özel işlevleri var. Metabolizma olayları, enterositler. Bu karbonhidrat glikokalix kısmında sindirim enzimleri var. Enterositler gelen organik bileşenleri yüzeyde hemen daha içeri girmeden parçalara ayırıyor. Bu karbonhidratlar bu şekilde görevli olabilir. Hücrelerin tanınmasında damarda yüzüyor idiniz, damarın dışına çıkmanız lazım. Yani bir yerde kesik oldu, enfeksiyon var. Lökositlerin oraya gitmesi gerekiyor. Diyabetes, endotel hücrelerin lökositleri tanıması veya kanser metastazı. Hücreler ne yapıyorlardı? Birbirleriyle elleri, kolları, ayaklarıyla bağlantı kurup haber gönderiyorlardı. Arkadaşım ben buyum, bu yetkilere sahibim, bunun için izin istiyorum diyorlardı. Aksi takdirde hücreler birbirini tanımadığı zaman kanser, metastaz, kardeş ben canımın istediğini yaparım dediğiniz yerde bu şekilleniyorlardı. Onun haricinde embriyonik gelişim için de söz konusu. Siz hangi hücrenin hangi tarihte nereye göç edeceğini bu bileşenlerle, glikobileşenleriyle, glikoz bileşenleriyle, karbonhidrat bileşenleriyle düzenliyorsunuz. Hormonlar ve hormon reseptörleri de yine bu anlamda karşımıza zaman zaman çıkabiliyor. Evet gençler, şimdi sadece hücreye kısa bir giriş yaptık ve hücre zarının yapısı ve özelliklerinden bahsettik. Şimdi burada bir ara verelim, birazdan yine devam ederiz.